Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Gali di channel saya Intro Boxing. Kali ini saya mau unbox keyboard, yaitu Rexus. Kali ini saya mempunyai keyboard Rexus K9D Battlefire. Ya, ini ya penampakan keyboardnya. Bisa dilihat dari gambar depannya. Ya, pertama yang kita temuin di sini adalah tricolor LED mode. Berarti ini LED modenya ada 3 dan ada 19 keys anti ghost, itu artinya ada 19 key yang nggak akan, kalau dipencet secara bersamaan nggak akan error. Nah, di sini ada metal surface. Metal surface ini jadi ininya itu metal tapi bawahnya itu plastik. Dan ini adalah semi mechanical board. Semi mechanical keyboard. Ini ya, bisa dilihat. Nah, di sini ada Battlefire Professional Gaming Keyboard Series. Ini yang profesional, jadi bukan yang advance. Ya, di sini ada Everyone is Gamers. Ini ada Rexus Made for Everyone. Di sini ada tulisan lagi Professional Gaming Keyboard Series Battlefire. Di sini ada logo Rexus yang baru. Di sini ada untuk more info K9D keyboard. Ya, kita lihat belakangnya. Di belakangnya ada Rexus lagi. Dan di sini ada Battlefire sama yang seperti tadi. Di sini ada spesifikasi lengkapnya. Di sini antarmuka cocok dengan antarmuka USB 1.1, 2.0 dan 3.0. Panjang kabelnya 1,5 meter. Ukuran keyboardnya 465 x 165 x 38 mm. Jumlah tombol ada 104 tombol, berarti udah lengkap. Daya tahan tombol 5 juta kali. Banyak ya. Warna LED-nya hijau, merah, biru. Ya, isi paketnya ada keyboard gaming USB sama kartu garansi produk Rexus. Tapi kayaknya warna tiketnya ini nggak dapat, soalnya tahu sendiri kan susah. Di sini ada SMS centernya. Di sini compatible OS, Mac OS dan Windows 10 ya, udah support berarti ini. Modelnya RX K9D. Ya. Ya, langsung aja kita buka. Wow. Nah, ini keyboardnya. Coba kita buka plastiknya. Nah, ini dia penampakan keyboardnya. Ya, kalau dari build kualitinya bagus, nggak ringkih juga. Nah, yang dimaksud metal surface adalah ininya metal, ini metal, tapi belakangnya plastik. Ya, bisa dengar. Nah, ini ya. Di sini ada tulisannya Battlefire. Di belakang, di sini ada, coba lihat fokus bentar ya. Yaudah saya bacain aja. Rating 5 volt di 400 mAh. Test to complete with FCC standard for home or office use, made in China. Ya, jadi ini dibuat di China. Di sini ada logo Rexus dan modelnya K9D gaming keyboard. Oke. Aduh, sampai kena ya. Oh iya, di sini ada standnya, jadi kalau orang pakai yang nggak suka kerendahan ininya bisa dibuka terus pakai. Saya lebih suka dipakai ininya karena nggak pegel tangannya. Ya, ini juga, ini ya. Nah, ini juga masih pakai white keys, jadi belum blue ya. Tapi ini untuk seukuran Rexus K9D ini udah keren.
udah bagus, ini juga udah enak. Ini gimana nih? Udah. Ya, langsung saja kita ke ininya, LED modenya. Saya tancapin ke laptop sebentar. Nah, ini LED-nya yang pertama kali kalian hidupkan akan seperti ini ya. Jadi ini ada 3 mode ya. Yang pertama caranya tekan Fn sama ini, pokoknya tombol ini ya. Nah, ini untuk brightening mode. Jadi dia seperti dia kelap-kelip tapi dia berubah warna. Kalau yang kedua dia nggak bergerak, tetap kayak gini, tapi bisa diganti warna. Nah kan, kalau yang satu lagi, nah brightening mode lagi, tapi dia warnanya tetap sama. Ini juga bisa diganti loh, tuh bisa diganti kan, tapi saya gantinya cuma 3 ya. Saya lebih suka pakai scroll rock, lebih enak aja lihatnya. Ini ada 3 mode ya. Ini pertama, ini yang full, ini brightnessnya full, level 3 ya. Ini level 3, ini level 2, ini level 1, ini mati ya. Biasanya kalau saya pakai level 1 soalnya nggak terlalu mengganggu pemandangan ya. Kalau untuk suaranya sendiri, karena ini semi mechanical keyboard ya, bisa dilihat suaranya. Ya ini ya, bisa dilihat suaranya ya. Ya cukup berisik, tapi kalau kita main udah, apalagi kupingnya udah ditutupin handset, insya Allah nggak akan kedengeran. Ini juga nggak terlalu, kalau mechanical kan terkenal suaranya yang berisik. Kalau ini mechanical jadi suaranya masih agak silent dikit lah, agak silent dikit ya. Ini kalau saya ini beli dengan harga 165.000 di toko ya. Saya tidak bisa menyebutkan tokonya karena saya tidak di endorse. Terus ini kalau untuk dipakai sehari-hari worth it sih. Dia juga kita dengan 165.000 udah dapat semi mechanical keyboard ya. Apalagi seperti ini udah bagus, build quality-nya juga udah keren. Ini udah bagus nih, build quality-nya cukup kokoh ya. Daripada kalian beli yang aneh-aneh, mending beli kayak gini. Daripada beli keyboard yang aneh-aneh yang mahal, mending beli yang kayak gini. Oke, kalau kesimpulan saya, ini worth it sekali sih. Walaupun cuma untuk dibawa ke warnet, untuk dibawa ke rumah teman, main bareng, ini cukup worth it. Ini juga nggak memalukan juga kok dibawa. Cuman ya itu agak berat sih, karena ini juga semi mechanical, bukan mechanical keyboard, bukan keyboard biasa, bukan Swiss key. Oke, sekian dari video introduction dan unboxing saya. Sekian dan terima kasih.